Du brukst nich ieescht eene Million rajchte Dinja doonen, ooda trigj gonen un eene Million Dinja fixen. De Voda jleicht die aus sien Sän krakjt soo sea, aus hee sienen eejnen Sän jleichen deed. Doa sent es een Dach dree kjliene Junges, dee vetalen sikj äwa, woo goot de Voda es. Un wie haben emma aule dän basten Voda, nich? Soo een kjliena Jung sajcht: "Mien Papa, daut es een Dichta ooda een Jedichtschriewa. Un dee es soo goot aun daut, dee nemt een Papia un kritzelt doa waut nopp, dan vekjeft hee daut fa 50 Dolla. Un aule Menschen wellen daut kjeepen." Tweeda Jung sajcht: "Daut es nuscht. Mien Papa es een Leedaschriewa un dee nemt een Papia un kritzelt doa waut nopp un vekjeft daut fa 1000 Dolla. Un aule Menschen sinjen daut." Sajcht de dredde Jung: "Daut es noch nuscht, waut dien Papa es. Mien Papa es een Pastor un dee nemt een Papia un kritzelt doa waut nopp, un dan sent see morjes hia en de Kjoakj doavon brislen, dan brukt daut sas Menschen, om daut Jelt to kjlakjen." Hey, wie haben aule onse Vodasch un wie haben aule irjentwaut to sajen von onse Vodasch. Eenje Dinja nich soone goode, aundre Dinja veleicht bäta. Oba wie haben aule Dinja to sajen von onse Vodasch, wäa dee sent un waut wie von dee denkjen, daut es goot. Un wie kjennen veschiedne Dinja sajen von onse Vodasch, wäajen dee sent aule aundasch, dee sent aule veschieden. Oba wie kjennen nich soo daut denkjen äwa Gott. Wie kjennen nich utwälen, waut wie wellen äwa Gott denkjen. Wie kjennen nich sajen, daut eena denkjt soo äwa Gott un daut es rajcht, un de aundra kaun soo denkjen äwa Gott un daut es rajcht. Daut eene Dinkj mott wie rajcht kjrieen. Daut eene Dinkj mott wie rajcht haben. Un A. W. Tozer, daut wia een Theoloog, dee säd mol Joaren trigj soo dit, dee säd: "Waut en dien Vestaunt nenkjemt, ooda waut en dien Jedanken nenkjemt, wan du äwa Gott denkjst, es daut gaunz Wichtichste von die." Un waut hee doamet meent, es daut, woo du äwa Gott denkjst, ooda de Idee, waut du hast oppjefot von wäa Gott es, daut es, waut dien Läwen woat defining, daut es, waut dien Läwen woat, daut es, wäa du woascht bekomen, daut es, wäa du woascht sennen. Un doawäajen es dit eent von de Ideeen, waut du nich kaust bloos met aufranen un soo denkjen, ekj well von Gott daut denkjen, waut mie jankat, un jana kaun daut denkjen, waut dän jankat. Dit es eent von de Dinja, waut wie motten rajcht kjrieen. Un ekj wunda eemol, wan wie wudden mol aule eene Idee oppschriewen. Wan du vondoag wurscht een Papia kjrieen un du wurscht eene Idee ooda diene baste Idee oppschriewen, waut du von Gott denkjen deist, waut wudd dien Vestaunt nenkomen? Woo wurscht Gott beschriewen? Väle Menschen, dee beschriewen Gott, ooda dee denkjen von Gott soo aus een gooda Gott, daut es een feina Gott, oba ekj weet nich gaunz jeneiw, to waut ekj dän bruk. Dee denkjen äwa Gott een bät aus een oola Grootpapa. Dee es aul fa eene lange Tiet jewast un dee haft väle goode Jeschichten to vetalen, ooda wie kjennen väle goode läsen von dän, oba irjentwua deit hee nich mea, waut hee ieescht emol deed. De goode Doag von Gott sent verbie. Ieescht emol deed hee väl Wunda, wie läsen väl von dän siene goode Jeschicht, oba nich vondoag. Soo aus dee sikj vondoag bewiesen deit, daut es nich, waut wie läsen. Väle Menschen, dee bekjikjen Gott aus een Arbiter ooda een Ref, een Referee, dee steit un kjikjt, waut daut Team aules oajch deit, un dee kjikjt bloos no de kjlanste Details, waut dee woaren oajch doonen, un soo schwind aus dee waut oajch doonen, dan blost dee, dan nemt hee dän Point wajch. Väle Menschen seenen Gott soo daut. Du motst aules krakjt rajcht kjrieen, du motst performing, daut du dän sien approval, ooda du woascht dän, dee woat goot fa die sennen. Väle Menschen seenen Gott soo aus een Gott, waut doa irjentwua licht. Un wan du dän opp irjent brukst, dan woascht du dän aunroopen. Un wan du nich brukst, dan es een bät soo Siri, nich? Hey Google ooda Hey Siri. Wie brucken dän bloos, wan ons dän needich fält, om ons met de baste Dinja halpen. Un dan, wan wie foadich sent, dan, thank you, Siri, dan kaun ekj schlopen gonen. Wäa es Gott fa die? Daut interessaunte Dinkj es, daut dit es eent von de Dinja, waut du nich kaust die utwälen, ooda bloos sajen, dit es, waut ekj well äwa Gott denkjen. Du motst dit rajcht kjrieen, wan daut woat dien Läwen defining, daut woat dien Läwen formen, wäa du best. Wan du een flakjet Vestentnis hast äwa Gott, dan woascht du een flakjet Läwen haben. Daut es bloos, waut et woat sennen. Nu, de goode Norecht von dit es, daut Gott es nich een Gott, waut sikj doa vestakjt. Gott es nich een Gott, waut doa irjentwua sett un Plinza spält un du motst dän sieekjen un daut es sea schwoa, dän to finjen. Wie haben eene dikje Bibel jekjräajen, nich wäajen Gott sikj vestakjt, oba Gott openboat sikj to ons. Wie kjennen daut rajchte Bilt kjrieen von Gott, wäa Gott es, toom daut rajcht kjrieen. Un wuarom dit soo sea, sea wichtich es, es, Kolossa sajcht ons, Kolossa 1 sajcht ons daut, wie sent jemoakt von Gott un wie sent jemoakt fa Gott. Daut meent, daut dien gaunz deepstet Velangen, dien gaunz deepstet Driewen, deep en dien Hoat, krakjt nu wäa du best, daut trakjt no dien Schepfa, no dien Gott. Un wan du daut Bilt von Gott nich rajcht hast, dan woat dien Läwen nich rajcht dreien. Un soo, waut du von Gott denkjst, es wichtich. Un soo väl mol, waut onse Vodasch ons jelieet haben un ons jesajcht haben un jedonen haben met ons, daut es, woo wie Gott seenen. Daut es, waut wie von Gott denkjen doonen. Nu, wie haben nich bloos eene Bibel jekjräajen, wäa ons Gott väamolen deit. Doa es noch een Biespel, waut wie haben toom Gott seenen, un daut es Jesus. Un ekj kaun et nich lud jenuach sajen ooda foaken jenuach sajen, daut es wichtich, daut wie seenen, de Hauptpunkt von de Bibel es Jesus. Oba de Hauptpunkt, om de Bibel vestonen, es derch Jesus. Wan du de Bibel nich woascht seenen, derch daut Jesus de Zentrumpunkt es von de Bibel, dan woascht du de Bibel kjeenmol vestonen. Un Jesus es de baste Biespel toom waut emma du west en dit Läwen lieren, wäajen dee wees ons nich bloos, wäa Gott wia, dee wees ons, woo en Jemeenschoft to sennen met disen Gott. Dee wees ons, waut daut sajcht, wan wie sellen met disen Gott toop sennen. Un Jesus, dee lieet ons, un daut sajcht, daut hee es de perfekte Äbenbilt von dän Voda. Soo, dee wiest ons Gott sien Hoat, oba Jesus sajcht ons väle Dinja von dän Voda, ooda von Gott. Dee sajcht ons, daut wia een Schepfa, dee sajcht ons, daut wia een iernsta Gott, dee sajcht ons, daut wia een jerajchta Gott, aul dise Dinja. Oba daut es een Dinkj, waut Jesus ons sajen deit, mea aus aul de aundre Dinja, waut Jesus ons ever jesajcht haft von Gott. Un daut es dit, du finjst daut meist krakjt 200 Mol, daut Jesus to Gott vetalen deit, ooda von Gott vetalen deit, opp disen eenen Wajch. Un daut well Gott haben, du saust hieren. Dee vetalt von Gott nich soo aus een Boss, dee vetalt von Gott nich, daut mieeschte soo aus eena, wäa dien Sklow äwa to best. Oba dee vetalt von Gott soo aus een Voda. Dee sajcht, daut Gott es dien Daddy, Gott es een Voda to de Menschen, waut am kjanen, es een Voda to siene Kjinja. Un dit es de Hauptjemeenschoft, waut wie motten lieren met Gott to haben, daut hee es de Daddy, waut wie brucken en ons Läwen. Jesus sajcht, wan jie wellen met Gott Jemeenschoft haben, dan sell jie nich sajen: "Hey Boss", ooda dee sajcht: "Ons Voda em Himmel." Wan wie sellen onse goode Woakjen en de Welt schienen loten, daut es nich, wäajen de Welt saul seenen, daut wie sent goode Sklowen un wie doonen aules, waut Gott sajcht. Dee sajcht, wan dee woaren june goode Woakjen seenen, dan woaren dee jun, nich jun Boss, oba jun Voda em Himmel priesen fa daut Goode, waut jie doonen. Jesus well haben, wie sellen dän Voda seenen, wan wie aun Gott denkjen. Un wie sellen soo läwen aus een Voda. Nu, Jesus deed nich bloos sajen, woo wie sellen to dän Voda spazieren. Dee wiest ons uk daut perfekte Bilt, woo een gooda Daddy sikj oppstalt to siene Kjinja. Dee wiest ons krakjt, woo een perfekta Voda wudd sennen to siene Kjinja. Un du hast veleicht mol jewundat ooda jedocht, woo spazieeden de Voda un de Sän? Waut deed de perfekta Voda to siene Kjinja ooda to? Un de latste Varsch, waut wie en de Bibel finjen, ea Jesus de gaunz jratste Mission sull doonen, waut hee jemols jedonen haft. De gaunz jratste Mission, waut jemols passieet es en de Welt. Ea dee doa nenn jinkj, ea dee dän ieeschten Staup doa nenn stieech, dan jeft de Voda noch een latstet Dinkj, waut hee to sienen Sän sajcht, ooda twee latste Dinja. Un dee läs wie en Matäus 3. Matäus 3, Varsch 17 sajcht et dit. Un dit sajcht Gott to sienen Sän, ooda von sienen Sän, dee sajcht: "Un de Stemm vom Himmel säd: Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie." Nu moakj de twee Dinja, waut de Voda von sienen Sän sajcht, soo daut aundre Menschen daut hieren, oba daut de Sän daut uk hieet. Twee Dinja. Dee sajcht, Numma eent: "Dit es mien Sän, wäm ekj sea leew." Aundre Äwasatungen sajen, daut es actually de Sän, waut ekj von deepsten Hoaten goot sie. Daut tweede Dinkj, waut hee von disen Jung sajcht, es: "Ekj sie sea, sea tofräd met disen Benjel." Un dan sticht Jesus en sien Ministry nenn. Ekj well han, jie sellen daut moakjen, dit sajcht Gott nich to dän Sän, aus dee haft opp em Wota jegonen, daut sajcht hee nich to dän, aus dee haft Wota to Wien jemoakt, daut sajcht hee nich, aus dee haft Doodes oppjewakjt ooda aum Kjriez jestorwen. Dit sajcht hee, ea dee irjent waut jedonen haft. Sajcht hee: "Dit es de Sän, wäm ekj goot sie un wäm ekj sea, sea tofräd met sie." Un dit es, waut een perfekta Voda wudd doonen to siene Kjinja. Un Un daut es wichtich, wan Gott well han, daut Jesus saul enne Mission nengonen, nich met dän Jedanken, daut hee well sikj sien Voda sien Jefaulen vedeenen, oba met dän Jedanken, daut hee haft dän Voda sien Jefaulen aun. Dee weet aules jeprooft, dee weet aules jeleeft, ea dee haft sikj aules oppjeklamt, waut hee saul doonen. Nu, ekj well junt nich väl Parenting Lessons jäwen, wiels jie han soo väl jehieet enne latste Tiet un daut soo jesunt jewast. Oba lot mie een Dinkj doa nenschmieten fa ons aus Papes. Wan wie han eenen grooten Unjascheet aus Papes jekjräajen, toom onse Kjinja opptrakjen aus de Mames han. Daut es een grooten Unjascheet. Menschen, waut dit studieren doonen, dee sajen emma wada daut de Mames brucken sikj de Kjinja äa Favor nich vedeenen, ooda de Kjinja brucken sikj de Mames äa Favor nich vedeenen. Dee weeten daut aul, dee sent jeprooft. Daut han dee von kjlien aun jelieet, aus de Mame dee Malkj jäwen deed, aus de Mame dee besorjen deed. Dee weeten daut automatically, daut de Mame dee goot es un daut de Mame dee jlikjt. Oba wie aus Papes, wie han eene besondre Oppgow, wie sent doa nich emma jewast. Wie han de Kjinja nich emma Malkj jejäft. Un wan de Kjinja oppwaussen, wan wie bloos stell sent un de Kjinja nich sajen, waut dee goot doonen ooda daut dee goot sent, dan woaren dee goot mäajlich niemols weeten, daut wie Papes dee jlikjen. Un daut saj wie eenjemol nich. Weet jie, wuarom june Kjinja, wan jie irjent wua han foaren, wan jie irjent waut doonen un dee wudden oppkrupen un waut Besondret doonen, un jie sent doabie, un dee sajen emma: "Hey Daddy, sitst du dit? Kaust du seenen, waut ekj doo?" Weet jie, wuarom dee emma wellen han, de Papa saul seenen? Because dee weet, daut daut Mame jlikjt am ooda ar. Oba dee weet nich gaunz jeneiw, waut Daddy am jlikjt. Un soo Jesus wiest ons, woo wie kjennen onse Kjinja behaundlen, ea dee irjentwaut, un daut es noch een sea wichtjet Dinkj. Daut latste Dinkj, waut ekj junt well Rot jäwen, un well ekj junt Moot jäwen. Wan june Kjinja waut goot doonen, daut es fein dee lowen. Oba doot dee väl foakna lowen fa wäa dee sent, aus fa waut dee doonen. Weet jie wuarom? Because wan wie onse Kjinja bloos dan lowen, wan see waut Goodet jedonen, dan woa wie dee lieren, daut daut sent Kjinja, waut dee performing motten, toom daut dee ons approval kjrieen. Emma wan dee wellen von ons aus Vodasch een goodet Wuat han, dan motten dee ieescht seenen, aus dee doa han komen. Sajcht june Kjinja, woo goot jie dee sent, woo tofräd jie met dee sent, wäa dee sent aus Kjinja ooda Persoon. Mau rajcht ea dee irjentwaut Goodet jedonen han. Mau rajcht wan dee han domme Dinja jedonen. Du motst dien Kjint daut weeten loten, daut dee es ieescht aunjenomen, ea dee saul waut doonen. Daut dee es ieescht jeleeft, ea dee kaun waut Goodet doonen. Nu, mie jankat dit Bilt omtodreien, oba mie jankat junt gaunz kort fief Sorten von Vodasch to vetalen, waut wie vondoag opp de Welt han. Un wie han sea väl veschiedne Sorten Vodasch. Oba ekj jleew, wie kjennen dee en fief Sorten doltrechtren, seenen, aule Vodasch opp de Welt sent soo aus dit. Un wan du dise Vodasch woascht seenen, dan, daut es goot mäajlich, daut du woascht dien Voda seenen vondoag, daut es goot mäajlich, daut du die woascht seenen aus een Voda. Oba wie han fief Sorten von Vodasch. De ieeschte Sort von Vodasch sent soone Vodasch, waut doa nich doa sent. Daut sent Vodasch, waut doa bloos nich doa sent. Dee sent absent fathers, dee sent nich, dee sent fa eene Uasoak nich enne Famielje, ooda dee sent bloos emma too drock, dee han nich Tiet fa de Famielje. Soone Vodasch kjanen väle Menschen. De tweede Sort von Vodasch sent soone Vodasch, waut doa missbrucken ooda abusen doonen. Verbally, physically ooda sexually, dee sent doa, oba de Kjinja wudden sikj väl mea wenschen, dee wieren nich doa. Daut es eene dredde Sort von Vodasch, daut sent soone Vodasch, waut doa kjeenmol oppstonen fa waut doa rajcht es. Dee sent enne Famielje, Famielje es veleicht Chaos, oba dee woaren niemols oppstonen, dee han too Angst. Dee setten ieescht enne Akj, dee woagen sikj nuscht to doonen. Väl Kjinja waussen met soone Vodasch opp. Daut es eene vieede Sort von Vodasch, daut sent dise Vodasch, waut nuscht goot es. Dee kaust niemols, niemols daut Rajchte doonen. Krakjt nu, woo sea du vesocht hast, daut Rajchte to doonen un perfekt to läwen, oba du woascht niemols hieren, ooda wan du mol veleicht hieren, daut de Voda irjentwaut goot es. Un wan du dachst, du hast daut gaunz baste jedonen en dien Läwen, noch emma wada, enne Städ die kjeem waut lowen, dan säd hee noch to die, daut wia nich goot jenuach. Soone Vodasch ha wie väle. Un dan ha wie eene Sort Vodasch, waut doa mootmoakende Vodasch sent. Un soo dise Vodasch es krakjt waut wie seenen en Gott dän Voda. Daut es een Voda, waut doa approven deed, daut es een Voda, waut doa goot wia to siene Kjinja. Krakjt endoont, aus dee aules hauden foadich jemoakt ooda nich. Dee wudd daut sajen, ea dee hauden aunjefongen, Dinja to doonen. Un wada, wuarom Jesus daut wichtich es, ooda wuarom dän Voda daut wichtich es, daut et soone Kjinja opp dise Welt jeft, es, wan daut es wäa Gott es. Dee well han, wie sellen ons dee Vodasch sent to onse Kjinja, daut dee woaren Gott seenen. Dit es de Sort von Vodasch, waut ons Voda noch emma jewast es. Un dit sent de Sort Vodasch, waut doa de Kjinja werkjlich leewen, nich bloos met äare Wieed, oba dee weeten, daut dee sent jeleeft. Dit sent de Sort von Vodasch, waut des Owes de Kjinja gonen toodakjen ooda en äare Stow nenjeit, un jieda Owes sajen dee daut, daut dee jleichen dee. Un dee jeit en eene Stow nenn, dee sajcht: "Du best mien bastet Kjint. Mien gaunz bastet Kjint." Un de Kjinja en de aundre Stow, dee hieren daut, oba dee bodat daut jlikj, wan dee weeten, daut meist boolt kjemt en miene Stow nenn, un ekj sie uk dän sien bastet Kjint. Okay? Daut sent aule de baste Kjinja, dee weeten daut. Dee weeten daut, wan de Papa daut sajcht ooda nich sajcht, dee haben daut soo foaken jehieet. Daut sent de Sort von Vodasch, waut doa Kjinja en de Welt nenschekjen, waut de Welt woaren äwa Kopp dreien. Nu denkjt mol aun, wuarom dise Sort Kjinja de gaunz stoakjste Kjinja sent opp de Welt, un daut es de Generation, waut daut gaunz mieeschte aunfangen kaun, es wäajen daut sent nich soone Kjinja, waut doa met Angst en de Welt nengonen. Daut sent nich soone Kjinja, waut doa Angst haben fa aules oppmessen. Daut sent soone Kjinja, dee weeten, dee woaren Dinja oppmessen. Oba dee gonen doano en de Welt nenn, wäajen dee weeten, daut wan dee woaren ieescht waut oppmessen, de Voda woat hinja dee stonen. Dee weeten, daut dee sent jeleeft, dee brucken sikj nich dän Voda sien Jefaulen vedeenen. Un dise Sort Vodasch, wada, wan wie dise Rieekj bekjikjen, wie kjennen hia hucken un ons beschuldjen un sajen: "Hia, ekj sie dit ooda dit ooda dit ooda, oba ekj sie for sure nich de latsta Voda." Un mie jankat daut Bilt gaunz omtodreien vondoag. Un ekj wensch, du wurscht daut von de aundre Sied bekjikjen, because wan du huckst un sajchst: "Ekj sie entwäda de ieeschta, de tweeda, de dredda, de vieeda, oba nich de latsta", kaun ekj die sajen, waut diene gaunz jratste Trubbel es met nich de latsta Voda sennen? Kaun ekj die sajen, waut daut gaunz foakenste ons Steen oppem Wajch es, daut wie nich kjennen de latsta Voda sennen? Es bloos, wäajen wie vestonen daut nich, daut ons himlischa Voda, dee jleicht ons krakjt soo sea, aus dee sien ieejnen Sän Jesus Christus deed. Ons gaunz jratsta Trubbel es ons Schultjefeel, waut wie noch emma metdroagen, wan wie vejäft sent. Daut wie proowen to performen, wie proowen onse Kjinja rajcht opptotrakjen, wie proowen de baste Vodasch to sennen, oba emma enne Städ no ons Perfection kjikjen, waut wie en Gott haben, dan kjikj wie no aule Fäla, waut wie oajch doonen, un wie haben nich mol Tiet, om de baste Vodasch to sennen. Wie haben een Varsch en Reema 8, un dee sajcht soo dit. Un ekj wudd jleichen, daut jie dän horchen, soo aus wan et jun Varsch wia vondoag. Because wan du Gott sien Kjint best, dis Varsch es 100 Prozent to die jeschräwen. Un jie kjennen aule horchen, oba besonda wudd ekj jleichen to de Vodasch vetalen vondoag. Because wie aus Vodasch jleewen eenjemol, daut wie sent Vodasch jeworden, wie sent nich mea Kjinja. Un Jesus sajcht, wan wie nich soo woaren no Jesus komen aus de kjliene Kjinja, dan kjenn wie nich mol Jefaulen haben bie am. Un soo wie aus Daddies, wie vejäten eenjemol von, daut wie sent dise Kjinja to ons Voda. Daut sajcht en Reema 8,15, daut sajcht: "Jie haben", un ekj wudd jleichen, daut du wurscht dien Nomen doa nenschriewen, wan du Gott sien Kjint best. Wan du wadajebuaren best, dan du aus een Voda, schriew dien Nomen doa mol nenn. "Du hast nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut du die brukst ferchten ooda Angst haben." Un hia es bloos de Idee bie, daut du best nich bloos een Sklow jeworden to Gott. Daut du Gott motst dien Boss nanen. Dee sajcht, jie haben een Jeist jekjräajen, derch waut Jesus junt aunnemt aus siene ieejne Kjinja. Un daut meent, wan dee junt aunnemt aus siene ieejne Kjinja, dan best du krakjt soo sea Gott sien Sän, aus Jesus Gott sien Sän wia. Mau wan du een Voda best. Un dee sajcht doa: "Jie haben nich een Sklowenjeist jekjräajen, daut jie Gott, ooda daut Gott junt aus Sklowen aunnemt, oba aus siene ieejne Kjinja." Un dan sajcht hee doa hinjaraun, daut jie am aunroopen kjennen aus Voda, leewa Voda. Un daut es dit oole Wuat, waut wie eenjemol läsen, daut Abba, Abba, Voda. Un daut Wuat es nich bloos een Voda. Du kaust boolt eent wäa een Voda sennen, oba nich aule Menschen vestonen Daddies to sennen. Un dit Wuat, waut hee doa brucken deed, daut es daut Wuat von een Daddy, von een Papa. Un dan sajcht hee doa, daut daut es wäa jie sent. Un välmol dan kjenn wie daut schwoa jleewen, because wan wie aules haben oppjemessen, wan wie soone Vodasch jewast sent, aus waut wie bat nu jewast sent, dan weet wie goanich mea, aus wie aunjenomen sent. Dan weet wie goanich mea, aus wie Gott siene Approval haben. Wie weeten, wie haben väl Dinja oppjemesst met onse Kjinja un wie hucken en ons Schultjefeel. Un ekj well mie to sajen, daut mieeschte Vodasch äa gaunz jratsten Regret ooda Leet sent en daut Läwen es, woo dee äare Kjinja haben oppjetrocken. Un wie vejäten doavon, daut wie doano sent krakjt soo sea jeleeft un krakjt soo aunjenomen fa ons himlischen Voda, aus dan ea wie irjentwaut oppjemesst hauden. Wieda, wan du disen Tekst auleen jeist, dan woascht du doa en, daut sajcht, daut wie sent met Jesus Christus toop Metoawen jekjräajen. Daut meent, daut waut Jesus jekjräajen haft, hab wie jekjräajen. Daut waut Jesus sient es, es ons. Daut meent, daut wan de Voda sajcht, daut ekj leew die un ekj sie sea, sea gaunz tofräd met wäa du best, dan meent hee actually, daut ekj sie gaunz tofräd met wäa du best. Du brukst goanich ieescht ne Million rajchte Dinja doonen, ooda trigjgonen un ne Million Dinja fixen. De Voda jleicht die aus sien Sän krakjt soo sea, aus hee sienen eejnen Sän jleichen deed. Un ekj weet, jie weeten dit sea goot, oba soo väl mol dan es daut daut schwoaste Dinkj em Läwen to jleewen. Daut gaunz schwoaste Dinkj em Läwen to jleewen es, wan wie onse Fäla kjanen, un wie weeten, Gott kjant onse Fäla, daut wie doano aunjenomen sent. Oba wie motten denkjen, daut wie haben nich onse Jerajchtichkjeit jekjräajen, wie haben Gott siene Jerajchtichkjeit jekjräajen. Gott haft ons nich aunjenomen wäajen aule goode Dinja, waut wie deeden. Gott haft ons aunjenomen un es tofräd met ons wäajen waut hee fa ons jedonen haft. Un daut Opfa, waut hee jeef, wia perfekt. Un ekj wudd jleichen, daut du vondoag wurscht een Dinkj moakjen, een eensjet Dinkj moakjen aus een Voda. Nich woo du woascht de basta Voda sennen, oba woo du kaust de basta Sän sennen. Un de basta Sän sennen meent, daut du woascht daut aunnämen, daut du best jeleeft, soo aus du best. Ea du daut woascht seenen, ea du daut woascht aunnämen, dan kaust du nuscht aundret doonen opp dise Welt. Un jie sajen veleicht, wie betolen onsen Pastor, om ons dit sajen. Ekj meen, daut sent siene baste Punchline, waut hee haft. Wie sellen ons jeleeft feelen, ooda aunnämen, wie jeleeft sent. Oba horcht mol häa, waut ekj junt saj. Wan wie wudden vondoag mol ne gaunze Häad Lichta hia hansaten un aule Vodasch bedachten, wäa sikj doa een bät garbage feelt. Aule Vodasch, waut jleewen, daut dee sent de domste Vodasch. Jie haben kjeene Idee, woo doa achten en dise Stow sent. Wan wie wudden onse Kolonie seenen un woo väl Vodasch sikj doa unjakjläwen wäajen, dee feelen sikj nuscht. Un daut es wuarom dee kjennen nuscht doonen, ooda dee kjennen goanich de baste Vodasch sennen. Wie wudden ons wundren, woo väl Menschen daut weeten, dee sent jeleeft, oba nich opp iernst weeten. Wie haben daut mol en Johanes 3,16 jeläst, daut Gott leeft de Welt, un doa sie ekj met enjeschloten, oba weetst du, daut aum Morjes, wan du oppsteist, daut du best Gott sien gaunz jeleeftstet Jeschepf, waut hee jemols jemoakt haft? Weetst du, daut du best soo aunjenomen, aus Jesus selfst, aus de Heilich, doa ver de Voda stunt? Nich wäajen waut du jedonen hast, oba wäajen waut hee fa die deed. Wäajen daut du siene Jerajchtichkjeit jekjräajen hast. Un irjentwua, irjentwua, ekj weet nich wua en dien Läwen, oba irjentwua haft Soton die väajeläajen, daut es nich soo. Un daut es krakjt nu, woo groot wie woaren, daut es eent von de schwoaste Dinja to jleewen, wäajen Soton haft een feinen Job jedonen met ons sajen, daut wie motten ieescht waut doonen, ea Gott ons kaun leewen. Un dan es daut dietlich, wan wie aundre Menschen seenen, oba stal die mol väa, daut ekj hab een kjliena Jung, veleicht een 5, 6, 7 Joa oola Jung, un ekj kom een Dach no Hus un ekj saj to disen kjlienen Jung, ekj well die vondoag waut vetalen. Un waut ekj die vondoag sajen woa, woat die sea schwoa sennen. Oba ekj well die fuaz, ea ekj die daut sajen doo, bloos weeten, daut dit haft nuscht met die to doonen. Ekj sie die sea goot, ekj jleich die sea. Un dan sajcht see to dän kjlienen Jung: "Ekj woa dise Famielje veloten, aus een Voda." Nu, daut jeit schlajcht, soo to denkjen, oba stal die mol väa, daut du aus een Voda, du proowst daut gaunz baste to doonen fa disen kjlienen Jung. Un du kaust dän siene Uagen, du kaust dän hia hansaten, du kaust dän enne Uagen ankjikjen, du kaust sajen: "Kjikj mol, een Dinkj saust du niemols, niemols vejäten." Un du kaust daut soo kloa to dän sajen, daut dee daut niemols saul vejäten. Un du kaust sajen: "Ekj jleich die dolla aus irjentwaut aundret opp dise Welt." Jleefst du, daut wan du woascht ut de Däa rutgonen un dien Kjint veloten un diene Mame veloten, ooda dän siene Mame veloten, daut woat sitten bliewen bie dän, daut dee es jeleeft? Ooda jleefst du, daut dis kjliena Jung woat oppwaussen un aules en sien Läwen woat trigjkomen, daut es een Moment, wua nich de Daddy sajcht, dee leeft mie, oba wua de Daddy mie daut wiest, daut dee jleicht mie nich. Un waut dan naturally passieet to ons, es daut Soton, dee wiest dan dän Finja, un dis kjliena Jung, dee woat vewundt, un von dän Dach aun aules, waut hee kaun denkjen, es bloos jan Moment, waut soo schwoa wia. Un mien Daddy jleicht mie nich. Un dee kjliena Jung, dee woat oppwaussen, nich met sikj soo feelen aus disen Hero, oba dee woat sikj soo feelen aus disen bät Garbage. Un nu woat dee sikj befrieen, un dee woat sien Läwen lang vesieekjen to sajen, hee well nich soo aus sien Voda deed to siene Kjinja, oba dee woat dee krakjt soo domm behaundlen, wiels dee läft bloos emma en daut Schuldjefeel, daut hee nich wieet es. De Uasoak, wuarom wie nich kjennen goode Vodasch sennen, es, wan wie feelen ons, aus wie sent bie de Garbage. De Uasoak, wuarom wie nich kjennen onse Kjinja soo leewen, es because de Leew kjemt nich von ons, dee kjemt von Gott. Wan wie ons nich loten fellen met dise Leew un daut gaunz jewess weeten, daut wie sent jeleeft un aunjenomen, soo aus wie sent, dan kjenn wie niemols dise fefte Sort von Vodasch sennen. Wie kjennen bloos nich. Daut es kjeen Wajch. Un ekj weet, mieeschte von ons sent veleicht nich doa derchjegonen, wua ons Voda ons haft veloten. Oba irjentwua haft dien Papa veleicht mol waut jedonen, waut die wee deed. Un soo denkjst du vondoag äwa Gott. Un ekj wensch, du wurscht vondoag dien gaunzet Läwen omdreien un een Dinkj enwoaren un een Dinkj kloa moaken, daut es, daut du best jeleeft aus een Sän Gottes. Un daut Gott to die sajcht, daut hee es sea tofräd met wäa du best aus sien Sän. Daut du best butajeweenlich jeleeft, soo aus sien Sän. Un ekj wudd jleichen, daut du wurscht opphieren met proowen to performen, oba bloos mol daut aunnämen, daut du best jeleeft, ea du irjentwaut aundret deist. Nu kaun ekj junt moaken waut doonen. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden aule oppstonen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden june Uagen toomoaken un kjeene Kameras sent no junt jedreit, nich Angst haben. Oba jieda eena von ons, waut hia vondoag bennen es, jieda Voda, waut doa een Voda jehaut haft, soo aus de ieeschte vea, wudd jie mol eemol june Haunt opphäwen. Jie sajen, jie kjennen junt irjentwua seenen, daut jie soon Voda jehaut, aus een von de ieeschte vea Vodasch. Ooda wan du hia vondoag best un du sajchst, daut ekj sie een von soone Vodasch aus de ieeschte vea. Du bruckst nich diene Haunt opphäwen, wan du nich west, oba ekj weet, daut du läfst en Schuldjefeel. Ekj weet, daut du läfst irjentwua, wua du die schämst, wua die daut domm jeit un wua du proowst, unja dise Weedoag noch daut Rajchte to doonen. Un du best hia vondoag veleicht, du sajchst daut, ekj schäm mie sea, ekj kaun fuat met wäa ekj sie. Du best hia vondoag veleicht, daut du feelst die schuldich met aule Dinja, waut du hast oajch jedonen aus een Voda. Un veleicht best du hia vondoag, du weetst, nu aul dise Joaren noch emma nich rut met de Weedoag, waut dien Voda haft to die jedonen. Ekj wensch, du wurscht dän Heiljen Jeist loten to die vetalen. Ekj wensch, du wurscht Gott sien Wuat loten to die sajen, daut du best jeleeft un aunjenomen, krakjt wäa du best. Un ekj weet, fa väle von junt es daut veleicht meist onmäajlich, een gooda Voda väatostalen, ooda wie weeten nich mol, waut een gooda Voda nu sajcht, nich? Woo kaun Gott een gooda Voda sennen? Oba stal die mol väa, daut aule goode Dinja, waut du die noch emma hast jewenscht en dien Voda, daut dee sent en Gott bennen. Un du steist ver am soo aus sien aunjenomna Sän. Un veleicht best du hia vondoag, daut toom gaunz ieeschtet Mol sitst du daut Licht opp die un daut schient derch bie die un du kaust daut seenen, daut Gott es die goot, actually, soo aus du best. Un daut du best aunjenomen ver Gott. Met june Uagen too. Wie doonen daut nich foaken, oba ekj wudd junt een grooten Jefaulen froagen. Aul de Vodasch, waut doa entwäda een von dise ieeschte vea Vodasch jehaut haft, ooda waut sikj no dise ieeschte vea Vodasch feelt. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden ut june Benkj rutkomen, hia no väaren komen. Nich Angst haben, komt hia han. Eensje Dinkj, waut wie wellen, es fa junt bäden. Pásenle, pásenle. Wan du eent von de ieeschte vea Vodasch jehaut hast, ooda du weetst, daut du best aus de ieeschte vea Vodasch. Komt no väaren. Komt, komt. Komt hia wellich dichta bie, daut doa mea Rum es. Un jie aundre kjennen wellich june Uagen toohoolen. Wie haben välmol dit Bilt jehaut, daut wan wie Vodasch sent, dan mott wie dise Machos sennen enne Famielje, wua wie goanich brucken wiesen, daut wie sent deemootich. Un toom Deel es daut krakjt dan, wan wie seenen, daut wie sent, wäa wie sent. Un daut eensje Dinkj, waut ekj wudd jleichen to doonen, es dit. Dee von junt, waut hia väaren sent, ekj wudd jleichen, daut jie wudden weeten, daut jie sent aunjenomen, jeleeft von Gott, oba uk von june Famielje. Un soo, dee, waut en de Vesaumlunk jebläwen sent, häft junt june Henj opp. Eent ooda twee Henj. Un wie bäden fa onse Papas, wie bäden fa onse Mana, wie bäden fa dise Guys, waut doa bowen sent, no väaren jekomen. Jesus, ekj dank die vondoag fa daut du jerät hast. Un ekj dank die, daut du ons jewäsen hast, woo daut sitt, ooda woo dän Voda sien Hoat werkjlich sitt. Un wie weeten, daut wie haben een Voda, soo aus wie noch kjeenmol jeseenen haben opp dise Welt. Un dän hab wie en die. Un dän Voda hast du ons loten Poat von sennen, aus du aum Kjriez fa ons stoawen deetst. Un eenjemol dan kjikj wie no die un wie weeten, du wieescht perfekt un du wieescht een perfekta Sän. Un woo wudd de Voda die nich leewen, oba du hast ons soo krakjt daut Jäajendeel jewäsen von woo daut jinkj, wan de Voda doa nich wia. Du weetst ons daut aum Kjriez, daut du, wua daut gaunz Wichtichste un daut Needichste wia, daut de Voda wudd bie die sennen. Dan schrichst du selfst ut un sätst: Voda, wuarom hast du mie veloten? Du weetst sea goot, woo daut jeit, een Voda to haben, waut doa nich doa es fa de rajchte Tiet. Un väle von ons haben daut erfoaren. Ekj weet, hia sent väle Vodasch vondoag, wie droagen noch Weedoag met von wua wie komen. Un ekj bäd bloos vondoag, daut du ons woascht halpen, disen ieeschten Staup nämen toom Heelunk finjen. Wie weeten, Heelunk brukt Tiet, oba daut brukt uk een Aunfank, daut wie doamet dealen. Un soo vondoag bäd ekj, daut dien Heilja Jeist woat komen un onse Hoaten fellen. Ekj bäd, daut jane Weedoag, waut doa sent metjeschlapt, daut dee Weedoag woaren aunfangen to heelen, wäajen daut wie daut vondoag erkjanen, daut du best ons goot, soo aus wie sent. Ekj bäd, daut du ons woascht halpen, dise groote Woarheit eemol auntonämen, to erkjanen, deep en ons Hoat, daut wie sent jeleeft, soo aus wie noch kjeenmol, kjeenmol jeseenen haben. Ekj froag, daut du ons to onse Hoaten woascht räden un ons daut sajen, daut wie sent jeleeft un aunjenomen, krakjt soo aus wie sent. Voda, ekj dank die fa soon Daddy sennen to ons. Un vondoag kom wie soo ver die un wie roopen die aun aus onse Papa, wie roopen die aun aus ons Daddy. Un aus Mana bruck wie en diene Oarms to sennen, opp diene Schoot to komen. Un ekj dank die, Jesus, fa soo goot sennen, ons daut Väarajcht jäwen. Ekj dank die, Jesus. Wie danken die fa onse Papas, wie danken die fa de Mana. Un wie danken die fa daut du ons soo, soo goot best. Dankscheen fa gaunz tofräd sennen met ons en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoften aun YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.